Les traigo una solución para cuando se rompe el plástico que sujeta la varilla de las puertas de la manija externa de la EcoSport 2009 a 2012. Bueno, no encontré nada en YouTube y bueno, la única manera que lo pude solucionar es con un tornillo de los que comúnmente se usa para computadoras. Le hice un agujero al plástico en el medio para que el tornillo no expanda y no lo parta. Y después le puse el tornillito. Se lo enrosqué, se lo dejé suelto porque gira esto originalmente. Así que bueno, ahora lo monto de nuevo en el auto y queda funcional de nuevo.